Ndak. Aduh. Sampai pagi galak, eh. Lanjut, lanjut. Ndak. Oke. Alah, tenang. Ndak payah. Ndak, kok Riri. Mancaliak Riri tu, kalau ndak jadi. Ya. Riri pai kuliliang tu ndak jadi. Ndak. Awak ndak punyo sia-sia, dah tasarah lah punyo sia Riri tu. Tapi awak mancaliak paduang, lah izin awak tu. Jadi, sorry tu. Nan punyo awak tadi tu di-cut. Iyo, iyo. Campaknyo itu. Tingga awak. Bukan. Campaknyo lah itu tingga sendiri punyo awak tadi tu lah. Punyo awak? Ini punyo awak. Ndak kan? Itu artinyo. Iyo. Ndak. Awak kan sanjo tu lah ngecek ka ketua. Ketua awak malam ko izin juo. Tapi tibo awak di rumah, tapikia awak yo. Mode iko bana awak laki-laki ndak maharagoi urang juo kan. Riri ko lah bajuang nyo mancari iko, cari itu juo, jo yang lain juo. Maso datang se ndak bisa awak gitu kan. Maharagoi urang mode itu tu. Ndak bisa awak. Itulah. Eh, tapi kecek ketua kan. Tapi izin ang tadi je. Pulang nang liak je ketua kan. Awak tahan se nyo. Demi Riri, ya. Iyolah. Dan ditembak yo kan, siapo lah. Inyo kan baju itam nyo. Bantuak itu je tiok hari kan. Bantuaknyo jadi yo. Tapi kalau lai perubahan gitu ah. Eh, abang ko. Ah, kalau gitu kan, lai beko tu. Eh, abang ko. Lai berarti bisuak tu bali baju dongker ya, nah. Ndak tasarah lah baju dongker, baju nak baju pink kah. Ah. Nah, mantap lah baju pink leh. Eh, tumben abang ah lah tu. Di situ dimasukan beko. Kok lai ilmu saketek dimasukan. Itu. Oh, gaya sasar. Lah, gaya film-film. Gaya sasar. Mode itu. Aman, Bang. Awak si jersey bola sabanyak. Aman, Bang. Yang bikin buka lah, dia tadi kunci baju. Ah, kalau iko kan masih kontras. Masih lai. Awak baju komunitas banyak lo, Bapak. Tapi tak terpakai ni. Sempit. Ndak, bukan sempit. Alih awak pakai aja. Oh, dia banyak, eh. Makin banyak, eh. Nyo mode, jolongnyo mode iko, eh. Wah, di ma lo ka dimulai? Ini jolong ni. Di ma lo ka dimulai? Kudian hari, begini dia. Jadi, apa lagi cerita tadi ni? Dia kan milir-ilir tu pertamanya. Slemannya. Ah, iya, Slemannya. Ndak ka mudik dia, ka mudik. Milir lah dia dulu, baru ka mudik dia. Ah, dia tu pertamanya, oh, jolongnya ya, jolong ceritanya. Ini. Bingung kan? Bingung kan? Memang bingung udah dari tadi, Pak, tu. Iyo. Dek karano apo? Ya, payah tadi tu lah masalahnya tu. Iyo, masalah. Yang belakangan lo, wak, weh. Eh, yang gadang, eh. Masalahnyo, eh, yang paja tadi tu. Lah kami salasaian di ko. Weh. Lah kami, weh, ado manusia lah, Kak. Ndak, kami surang serius. Ko lah. Ko lah masuak syuting. Kami syuting. Jadi, pada? Paja tadi tu lah kami salasai. Nyo mode iko jolong. Paja tu tabao parasaan. Tapi, yang iko ko ndak ado doh rasonyo ka paja tu. Inyo kan takah tu partamo tu. Ah, ujung-ujungnyo, paja ko agak Dimakan jaguang. Berdusta kamu ni.